Aro khotom hoa piche te bi dikhai dibo de apni khan ke. Sob jama kurina last te hali bole ase. Hello. Dukh pai ase na apni khan? Ase. Ase. Bishi dukh pai ase na? Kali porsu bi dikha bole ase apni khan ke. Oh, nai de na, hoile bi eman decoration khan kuri kena rakhi bole na. Hoi. To koa nishina moikhan olop, olop, olop kam kuri aha to apni khan ke dikhai ase. Last te dikha bo na. Bishi deri log kura nai na, madam Loza? Bishi deri aha nai. Aiya. Aji eman khushi. Hoi to. Tahan bishi deri kam kurise, tahan bishi dukh paise. Aiya. Aro moi la biji khan bi sabi to. Hi. Hi. Sabi. Thik kam kuri ase de. Eman decoration start hoise de etia toh. Eman Vacation Bible School laga na. Dukh pai ase, dukh pai ase. Apni bi sabi na ek bar. Sa. Hello. Ai, ai, ai. Cho, cho. Madam, se ek bar sabi na. No. Ai. Aji to thik banai ase de. Hosa sabi to thik banai ase. Madam Zitong bi sabi to. Ai, ai, eman dukh pai ase. Aji la phul to sob tai banai ase. Tai osor te thaka to sob tai bana laga ase. Ai, ako. Aro khotom hoa piche te bi dikhai dibo de apni khan ke. Aya, ha koa nishina ajikali toh sabi na busy na. Khuri pra banaishe de pencil khan na. Aro decoration khan etia complete hua nai. Complete hua piche te apni khan ke dikhai dibo. Aro sabi, Holy Bible na. Cartoon pra banaishe. Bacha khan ke hekai ase. Moikhan aji tu sob khotom hoishe, etu karne church te decoration banabole ase de. Aji pra start kuribole ase de. Tu Ana chamaling na makokshon. Sorry. Aro bacha khan bi practice kuri ase. KBBS ayong la hiri azar di nikhi nishinong ko. Makanyang onara. Aya. Shitaka. Chalo, chalo, chalo. Hi. Hello. Tsara le ko nara. Aya, tsara le ko. Abiti. Laro tin. So, man la student khan bishi kotha mani de to. Abiti. Atan sana nara sang na. Nutun ase to na, bhoi khai ase. Chou! Atu lama chero. Tik sa, kada sar na. Oh, eya, pa yang lang ra tsa. Pusti manu ase, itai hekaishe. Oh, hosa ase. Nang go chak mi chang yang ma ya le. Aro etu khan party tu machine na thaka khan. Etu khan tu cooking team ase de, Miss Tia bishi dukh pai ase na. Chale, chale. Gorom hoile bi upai nai, sabi. Enaka jui banai kena pakai ase, aro yate bi sabi toh. Iman life sacrifice. Upai nai na. Cho, cho, cho. Mrs. Malodora Singh. Etu Mrs. Malodora Singh. Hello, madam. Dukh pai ase na? Moi bi man sob karne bhat pakai kena ahishe toh. Hoi, man bhag kurishe. Half part khan tu yate kam kuri ase de. Man la children pastor ba, etu pastor ase. Apni khan hodai dikhi thake, man children pastor. Hello, pastor. Hi. Aro man la chairman. Hello, chairman. Cho, man sob yate, man tu ena ase, kam ulai le na. Ena kore, sabi. Etu nariyal laga ghas ase de. Cho. Man etu khan party khan tu bamboo kati bole ahishe de. Na, bamboo kati bole ahishe na, sir. Man la board ase de. Bamboo kati bole ahishe, hoi. Man la Sunday school teacher. Bamboo nohoi, Sangtam kotha ba hu kya nohoi. Hu kya nohoi, hoile bi Nagamese pra, na English pra bamboo ase tu na. Na bamboo. You're right. Hu kya nohoi ahishe de. Hu kya nohoi ahishe de. Aro, childhood friend, sir Leo. Classmate ase. Man classmate thakishe aro last te tu ahina log paishe. Oh, hoi de, sir, la plan. Poila tu bishi mara mari kuri thakishe, etia tu bishi close. Aro man laga board ase de, board member. Sir ke bishi thanks di ase, tai pra free pra bamboo di ase de. Tsirang bana ala mo aje na, sir. Tai la bamboo de ahina free di ase, sir pra. Jara dangor blessing pabole dibi de. Ki koa, sir? Madam, phone ami three dibo. Phone ta ami three, video ami loi dibo, jai na babu uthai. Hosa ase, jabole ase. Tabi niche de gusa di ase. Oh. Bro. One, two, three. One, two, three. Wait, bro, wait, bro, wait, bro. One, two, three. Okay, bro, wait, wait, wait. One, two, three. Hello. Hoise. Rukhi de, moi ekbar upor jabo de. Wait, wait, wait. Okay. Ilan na kya ko? Ilan na, ay, sir. One, two, three. Chungra ma ilan cha ko, ye ilan na. Ilan cha ko. Ne. Ne. Na se amo a. Na choma ko. Na. Oh, ise na ma ro no e pa. Pa. Video thora ba tak tak. Na, ta ko. One, two, three. Na, one, two, three. Asina yo tho chala kukura ma thu chala. One, two, ele. One, two, ele, two, ele. Hoise, bro. Wait, bro, wait, bro, wait, bro. Hoise. Chalo. Wait, wait, bro, wait, wait. Bye bye la da ne. I'm paining my spinal cord, please. I'm paining my spinal cord, please, boss. One, two, three. Kaisa? Bro, hoise. One, two, three. Oh, wait. Wait, wait, bro, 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 wait. Bro, bro. Oh, sorry, ase. Thank you, bro. Hey, brother bi ahi kena achanak moikhan ke modot kurise de. Isor para bless kuribole dibi. Wait, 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 wait. Side, side, side. Aya. Ima kanyang ko na. Cho, tsang ban ala mo wa ji so. Kanyang ra ko. Bro. Etu bi sir moikhan la board, etu bi moikhan ghor neighbors ase. Aro etu sir tu moikhan colony ase. Aro etu moi la childhood classmate. Aro, hoi, etu bi moi la childhood friend. Aro brother tu achanak ahina modot kuri ase de. Hoi, sob notun ase de, etu bi khuri para banaise de. Jisu atsing se wisa jang na. Khotom hoina dikhabo de. Sir Leo. Hey. Aya, moikhan laga children pastor bi sabi toh. Bishi dukh pai ase de. Sabi. Aro moikhan Kiphire laga nariyal tu enaka dhuri ase de. Sob manu sai sabi. Moikhan Kiphire laga nariyal tu bishi bhal ase na. Moikhan church laga flower ase de etu khan. Aro etu sob manu laga likhi di kena ase. Be a light aro first tu cho. Sob manu laga aro second tu volunteers khan karne. Aro bacha khan karne ki meaning likhi na ase, eman bhal likhi na ase de. Aro sob puri sabi. Complete tu hua nai, hoile bi rati hoi jai ase na. Etu kuribo. Thik khotom hua piche te next te aro apni khan ke dikhai dibo. To aji karne tu imani kuribo, kiman jun para sai dishe, thank you so much. Aro next vlog te log kuribo dei.